Okay, sa bali pa nga report ni Manny Pacquiao tuloy. May isa veterano linagip na iti sakripisyo da para iti Ilocos Norte iti Pagilian a Pilipinas ni Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Linagip iti maysa a veterano ani retired Second Lieutenant Carmelito Valdez Godoy iti naobranda iti World War II kang runaan na iti Pagilian a Pilipinas ken iti Ilocos Norte. Segon ken kuana a pagyamanan na launa iti na Marswa gapot na naabot na paylaeng iti daytoy atawen ken kastapay a nagyaman isuna gapo iti panagpadayaw da kadakwada a veterano mainag iti daytoy kuna ni retired Second Lieutenant Godoy anapindas ti programa iti lokal a gobyerno kadakwada a veterano kang runaan na iti pamigbig kadakwada ken iti sakripisyo da iti Pagilian. May isang Ilocano naragsakak ta may sakmet nga member dati nga member ti veterans ket naki adong nga rigat met ti nagpayan mi akas may isang mangi dadaulo iti Pagilian tayo nga Pilipinas ag serserbi bagayan ti ayat ken dunggo ni Apo Dios kada tayo amin kitikin ilikan na tayo ti manayon pa yung intay pa nagbiag kitnayat unayin ni Apo Diyos may isa ni Apo Diyos simang tartarabay kada tayo ti agnanayon. Mangnamnama dagiti miyembro iti veterans nga agtultuloy iti suporta ti gobyerno kadakwada. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.